Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nakita ni Lindon ang nakalukat ti Ridaw ti Siled da Dayana. Dagos nga inayaban na ni Brando, ket sinapul da a dagos da Dayana. Kasta unay ti pungtot ni Lindon, gapu iti dayta na pasamak. Iti dayta matlagun daway. Ikagkagumaan da Dayana ti aglibas, ngem nakuna ni Doña Dolores nga aginanada pay laeng. Gapu tanabanugan a magmagna. Pinatgan ni Dayana dayta nga imbaga ti inana. Iso ang naginanada pay lang iti sirok ti kayo. Iti sabalya bangir, nagsarita dagardo kan Lakay Ignas maipapan iti padas tinaududi. Naibaga ni Lakay Ignas ti kinasya sino dagiti nagbalin a mortal a kabusor na. Ket ninaganan na ni Lindon nga anak ti ari dagiti sindikato. Sanmet amay kat iti isip ni Gardo ti maipapan iti dayta na ibaga ti Lakay. Iso anakunana iti bagina nga isulangan ti agibalas para iti pamilya ni Lakay Ignas. Iti ayan da Dayana, itultuloy dan ti agliblibas. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas. Yak kabaulanan ti Magna. Nabanu ka ka talaga, Dayana. Mama, manusan tayo pa iti Magna. Ikagumaan tayo ti umadayon. Senyorita, Manang Dolores, ituloy tayong ti Magna. Ang kalbo! Nagijayan dagiti saksakulan tayo! Nakita na tayo. Siro, kartingan tayo ti Magna. Kumpat ka na imbag kanya. Mama, Sumunod tayo! senyorita, kamkamatan na tayo. Ibarpartak tayo pa iti Magna. Dayana, yakon mapartakan ti Magna. Panawan na ko na ako. Saan ang mabalin, Mama? Ikagumaan tayo ti aglibas. Ang kalbo! Salikaw-kawan tayo Manang na! Dolores, ibarpartak mo pa iti Magna. Saan ang mga makabatan na tayo? Talaga, yakon kabaulan. Imbagak mo at apanawan akoon. Mama, ano sa mun? Ikarigatang pa yun ni Magna. Ay, yakon kabaulan. Mama, tumakdan ka. Umayan dagiti boyot ni Lindon. Senyorita, asidagan dagiti boyot ni Lindon. Makamatan da tayon. Nagijayan ka kalbo! Mama, tumakdan ka. Pangaasi mo sa asidagdan, senyorita. Manang Dolores. Manang Celia. Diyak mabali na panawan ni Mama. Aglibas ka. Panawan da kamin. Anya, pangaasi Manang Celia. Panawan da kamin kan ni Mama. Senyorita, di kay mabalin a panawan. Pamilya kayo mutan. Manang, no talaga anapating kami kan ka. Aglibas kan. Kat ipakaamom na ito'y kadagitipan nakabagiti lindeg. At napay gundaway mo nga aglibas. Pangaasim! Ang pagpag-aasiag! Katingan ti pumanaw, Manang! Umayan na gitibuyang nilindon! Sige, senyorita! Manang Dolores! Punawan kayo! Dayana, anak ko. Sinurot mo lahat ako man ni Celia. Di kayo mabalin ang panawan, Mama. Napatingin ka kanya. Kamaodyanan na! Nakamatanda kayo matlang! Pang-aasiyo! Saan na kami akabilan? Ang pagpagkaasiag! Lindon, masyan ka kumakan ni Mama. Saan mo kumamat nga irak? Natangkan ti ulo ni mamam. Isuarumbang lakan kuana ti mairakad. Amok akapanunutan na ti panaglibas yon. O karkaramon ni Mama. Nakakaasin tilangan. Ang sakit ang ni Mama. Marigrigatanan ka po iti panangirakat yung kanyuana. Kurang pa'y daytang aramida kan kuana. Dayana. Maipupok iti daytoy aseled ti inam. Ngam di kagdana, Adda mayag akanin na dito ay.
Iso asaan amatay ti inam. Boss! Taka sa damag! Ano ta, Brando? Naramid min ti amin. Ngam saan mi anakamatan pa'y dayja asilya. Aniya? Sinawar min ti amin na sulit ti kabakiran. Ngam napay kami lang, boss. Saan mabalin ang makalibas tay jay asalya? Awagam amin dagiti kakadwam. Kat sawarin nyo ti intero nga ili. Boss! Saan pa'y anakadayo day jay asalya? Anya ti aramidan mi. No makita mi ni bagat silya, boss. Makaamukan kan kuana. Patayam. Saan? Pangasiyo! Saan niyo patayan ni Manang Celia? Jak kasapulan day jay abakat salya. Awan serbi na kanyak. Ala, agtignay kayon, Brando. Wan, boss! Talagang awanan ka itibain, Lindon. Awanan ka itibain! Sumardeng kan. Awan metlang ti maramidam. Mama, kasaritan ako, ma. Diyos ko. Nakakaasi tilangan ni Mama. Nakapsutan nga po iti pan nakirakad na itay. Mama, ipatpatag ka unay. Anak ko. Arakupan ka itinairot, Mama. Diyak kaya na mabukaw ka kanya. Diana, anak ko. Sana rumbangad na kay tida ito'y asilid. Anak kay pupukan ta. Gapo kanyak. Nairaman kan itiriribog. Mama, Dakal ti babawing. No apay nagbalinak analabas. Diyak napanunot sa kastoy gayam ti pagbanagan ti amin. Mama. Nasisira pa iti silang titirak. Impang pangrunak tinagsugal. Hinipos ko amin na sa ko na hindi papaham. Nagbalinak ama naging bubukod. Yak pinanunot ti basak bayam anak ko. Isa apay anak ko man. Oray patayan na ko ni Lindon. Gaputa nagbalinak matlang awan sarsarpin na kaina. Di ko masawan ti kasta, Mama. Ipatpatag ka unay. Sana mabali na panahon ka dito, ay. Anak ko. Nakasaganak matan. No anyaman ti aramidan ka na ta ni Lindon. Diana. Adapay namnamam anak ko. Ay, pati kaya't mo asawan, Mama. Numaikan ka, iti kuntaway. Aglibas ka, dito'y nakaipupukan ta. Anya. Panawan na kun dito'y, Diana. Siya ko na mismo tinangyag iti kanan niyo, Diana. Atoy. Nakaululi magkayo nga gina. Ay, piman matilangam ita. Bakit Dolores? Kasla saan na si kadayta? Oy, sumungbat ka. Kumita kay ti aglawlaw daytoy asilid. Saan ka di asilid yu idi daytoy kini Don Roberto nga asawam?
Mang mas ka. Nasakit tinakam mo? Gapo ta iti mismo a mansyon mo, tinakaypupukan niyo nga agina? Marignak ama ka pungpungtot ka. Babayan iti panagangis mo, iti naunay. Masayangan ka kadi, gapo ta kukwak itan ti mansyon mo, ha? Di ka katawa, Satanas! Satanas, kunamanin kanya, bakit Dolores? Patayon na ko no iso ti kayat mo, Linton. Tapno mabayad akon dagiti utang kukan ka. Anya? Nalawag ti impakak. Saan na kamin apagayayaman iti anak ko? Patayon na kon tapno malpasan ti amin. Nalakala nga ramidak dayta. Bakit Dolores? Ang no patayin ka, di mon marik na ti saam nga ipalakam ko ken ka. May mayat no ininot amarik nam ti sakit nga ipaay ko ken ka. Jay makitak amarigrigatan ka. Lindon, di mo kumamat aramidan ti kasta. Sumardeng ka, Diana. Saan asika ti kasasaritak? Bakit Dolores? Nukasano ti kinapateg ti kwarta ken ka? Ad-addapay kanyak. Amom kadiya ti kwarta ti mangparparagsak kanyak. Linton. Maramid ko amin na kayat ko. Babaen iti kwarta. Lindon, naalamon ti kayat mo. Isong awanan ti Sir Bimi pay ditoy. Ited mo ti wayawayami. Saan amabalin, Diana? Ipaay ko lang ti wayawayayo. Numakikalaysakan kanyak. Anya? Dahita ti saritaan ta. Saan ka di? Diyak kaya ti makikalaysa. Iti lalaki adadaal ti ulo na. Anya? Dadael ti ulo kunam, Diana. Wen, dadaal ti ulong, Lindon. Jak maaklon day tangim bagam. Masakitan ka. Gapo ta iso ti agpayso. Dadaal ti ulong. Diana, pangasim. Di mon ulitin day tangim bagam. Dadaal ti ulong, Lindon. Saan? Saan adadal ti ulo? Oh, Maminsan pa'y nga ibagam day ta. Ti inam ti pangidas alak iti pungtot ko. Daytoy ti tantawanam. Saan adadal ti ulok? Naawatam? Kumusta, Brando? Nakita yo ka din, Dayja Aselia? Saan pa boss? Matamapay lang nga sausawarin mi taglawlaw. Saan ang mabalin ang makalibas, Dayjay? Agpapada tayo ang maipisok iti pagbaludan. No agipulong kadagiti pan nakabagiti lintag. Wen boss? Aramidan mi ti amin. Tapno masarakan mi dayja silya. Ala, awagan naktumanan. Nuan niya tinagbanagan ti panang sapol yu kenkwana. Kastagaan tinapasama ka na kayo, Tata Ignas. Wan, barok. Dayta ti pudnuan na pasamak iti pamilyak. Jak imbagakan ka idida mo. Gaputa saan mo pa'y amaawatan ti amin. Tata Ignas. Gardo, aging ga si bibiyag dagiti managdakdakas. Saan damat nga agsarday nga agaramid iti saan anasayaat. Naglakam kami iti pan nakairuruman. Indadanas na kami dagiti babaknang nga awanan puso. Tila ang kwarta ti agar-ari kadakwada.
May sakmat na biktima. Di pa na kay Roman. Kan pa na kay Dadanas, Tatay Ignas. Ngam saan ngagnanayo na mapasaran tayo na ita. Patya ka dumtang tumit lang ti panawan, adagiti nang idadanas ka na tayo. Tiyag pa rin tumang, kan agkurno iti sangwanan tayo. Gardo, Siyak tiyag balin ita amortal na kabusar na, Tatay Ignas. Naibagamon kanyak tinagan ti anak ti leader dagiti sindikato. Nalakalahangan na sa pulag. agan-anad ka, Gardo. Natibker apader ti dungparang. Awan serbiday ta apader, Tatay Ignas. Kabalak arbaan. Isong agsaganatan kanyak. Kakadwa! Iwaras yun na imbag ti matayo. Ang mga noddalaan iti aglawlaw day Silya. Wen, baranta! Dakas ti pagpanagan tayo kan ni Boss Lindon. No saan tayo makita day Silya? Amangan no nakada yon, baranta! Nalapit na saan pa yan nakadayo. Basta surutin tayo dito adalan. Baranta, saan kami ba nangan? Mabisin kami! Kanya! Tay-tapay lang bisin nyo ti pagpagayo. Kasanomat kami! Agkapsot kami gapo iti bisin me! Hala! Saan kayo nga reklamo pa'y? Aramidin tayo pa'y ti trabaho tayo. Kumustang tirik na, Mama? Di ka madanakan, anak ko. Kabaulakon ti bagik. Maasya anak launay kan ka. Masaksakitan kan. Gapo iti mapaspasama kita. Basol ko ti amin, anak ko. Gaputa naglablabos. Mama, di mon pabasulan ti bagim. Ti panunutan tayo ita. No kasano ang makalibas ta? Diana, saan ta basta makalibas? Nakapupukta iti dayto asilid. Nalabit nga dagbambantay at tao ni Lindon di tarwar. Kasanutang nga rudan dito. Tsaka mo, anak ko. Diyos ko. Tulungan da kami kuma. Malaman, ngam adupay laang ti tao diti pakanan. Madamdama laang, umay nakmatan sukunan ni Gardo. Apagiso, kung natibos ko amang yawi dakiti kanan mi. Nasingpot at talaga dakin kuko iti dayta pakanan agayem ni tatang. Mawawa ka. Ikanak iti danong. Ha? Please. Ikanak iti danong nga inumag. Panghasim. Sige manang, mabitlaan. Natumban ti babae. Tulungan tayo ti babae, kakabsat! Anya tinapasama, Keniselya. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.